Altay'dan koşup gelgen kazaklardan jas, bozbala jäne boy jetken kızların jappay tutkundap jatır eken. Bul degeni Kıtay'dan koşup gelgen kazaklardan arka tireği jok, äke kökesi jok, süyünüşü jok, izdeuşüsü jok degen piğıldan tuup otur. Jäne bunun ardında Resey tur. Sebebi Resey Kazakstan'ın kazaktanuunda Kıtay'dan koşup gelgen orıs tilin bilmeytin jäne Kazakstan'da 30 yıl ömür sürse de 30 ağız orusça üyrönbeytin Kıtay'dan kazaktarının kanday ekenin Putin jäne onun şaytani zerttevşileri abden biledi. Sonuctan olar Kıtay'dan kazaktarın osu jolu topalağında tokaş urlap, birok ben eki koyan atıp, Kıtay'dan kazaktarın jappay terörist kılıp çıkarmakşı. Bul bayağı da Jaŋözöndögü kezde de oralmandar Jaŋözöndögü soykanı çıkardı dep Kulubayev aytkan Nazarbayevtin küyöw balası. Hazırgı kanışerlerden birevsi sol. Al endi ötkende bir deputattar da baskalar da osu jolgu dürbölen oralmandar katıstı degendegi sayasattın ar jağı da osu koğamnın älsiz tobu bolup sanalatın oralmandarga bağıttalıp dur. Al bul kerisinçe Kazakstan biliginin kılmısın Europa men Amerikanın alında aşa tüsüge öte keremet oray bolgalıp dur. Әрине жергілікті қазақтардың қудаланған туралы ақпараттарды біз барынша батыстың жеткізуге тиісті мекемелеріне жеткізіп жатырмыз. Бірақ бұл фактілерден көрі Қытайдан көшіп келген Шыңжаңда туыстары қамалған қорлық көрген қазақтардың Қазақстандағы туыстарын Қазақстан билігі қуғындап жатыр деген ақпарат Еуропа мен Американың назарын әлдеқайда тартады. Сондықтан бізге қандай да бір ұл қыздары нақақ қамалған, қорқытылған, бопсаланған, үрейлендірілген, полиция мекемесінде тұтқындалып таяқ жеген, мүгедек болған, өлтірілген, сотталған, сотты болып, істі болып жатқан бұндай дәлел деректерді барынша жеткізіңіздер. Бұл Еуропа мен Америка үшін өте маңызды, өте керек. Және бұл Tokayev'tin töbesinden Europa men Amerikanın sanksiyasını jawdıruğa, Tokayev'ti toŋqaytuğa osunday däleldir kerek. Ärine bu jerde men Kazakstanın jergilikti kazaktarının öldürilgeni, kudalangan turalı akbarat kerek emes dep aytpaqşı emespin. Ol da kerek. Eger olar arızdanıp jatır mine, onu da jiberip jatırmız, jetkizip jatırmız e. Қазір міне Еуропа қозғалды. Америка міне Қазақстан мәселесінде Путиннің жаңағы өзіне түке санкция саламыз деп жатыр. Бұған әрине Украинаға Путиннің қысымы бар, бәрі бар бұл жерде. Міне біз жазып жатырмыз, жеткізіп жатырмыз. Енді әрине бізге келген фактының ешқайсының мынау артық, мынау кем демейміз. Бірақ Еуропа мен Американың назарын аударуға Қытайдан көшіп келген қазақтарды Назарбаев Токаев режимі қудалап жатыр деген ақпарат әлдеқайда өтімді. Бұл шындық. Әлдеқайда өтімді. Бұл шындық. Сондықтан бізге осындай дәлел фактілерді көбірек беріңіздер. Біз оны Америка мен Еуропаға жеткіземіз. Сөйтіп Токаевтың төбесінен санкция жаудырып, Токаевты тоңқайтып, қазақ халқына шын мәніндегі азаттық еркіндікті алып беруге күрес жасай аламыз. Күрес те тактика болады. Бұл да тактика. Құрметпен Серікжан Біләшұлы. Осы сөзімді барлық желіге таратыңыздар. YouTube-ке салыңыздар, WhatsApp-қа, Telegram сигналға таратыңыздар. Текстке, жазбаша мәтінге айналдырып таратыңыздар. Естімеген ел қалмасын. Көр соқырдың көзі жеткенше, тас кереңнің құлағы естігенше осыны таратыңыздар. Әр қазақ менің жалғызым. Әр қазақтың табанына кірген шөгір біздің маңдайымызға кірсен деп тілейміз. Қазақ үшін жан пида. Ендіше осын естіген әрбір қазақ таратуға міндетті. Құрметпен Серікжан Біләшұлы, Америка Құрама Штаттарының астанасы Вашингтон шаһарынан.